Wah, ada ambulan teman-teman. Kereta apa ya? Bangunkarta bukan ya teman-teman? Oh iya, ini Bangunkarta. Keretanya udah kelihatan dari sebelah sana. Oh, ada dua teman-teman. Itu Bangunkarta sudah datang dari Pasar Senen mau ke Jombang. Keretanya ada dua, info dari Bapak petugas PJL. Ini dia, kereta Bangunkarta semakin mendekat. Ada satu lagi. Ini dia. JR 205 12 rangkaian seri 132. Kita lihat dari sebelah sini teman-teman. Pintu udah ditutup, kereta berangkat lagi. Kereta berangkat menuju ke Kampung Bandan. Langsung ramai. Wih, keren. Gaya baru Malam Selatan. Bagus teman-teman. Sinokor.
Kereta api Erlangga berangkat dari stasiun Pasar Senen menuju Surabaya Pasar Turi. Ada kereta mau melintas. Dari sebelah kiri. Wah, buntung teman-teman. Pak. Stiker KAI 77. Warnanya kayak gitu ya. Argo Parahyangan dari Bandung menuju ke stasiun Gambir. Kita lihat rodanya teman-teman. Kelihatan nggak? Warnanya kayak pesawat. Enam 6019 jurusan Kampung Bandar. Kereta menuju ke stasiun